Karchi Ronghangpi pining ningkan 2026 an ningkan 15 arta kepleng mahang kethek arni katalonpo. Epei epo aphan man pinangji. Duk sungkre hini pen sita epei epo atum aphan ne kapathe ne kapading, lasi nelitum chomovedet pusitame pini arni keme ketheklong pen itum korte ingjir do-an cherap chetosi pini ne pole avedet pusitame nepei kedolang apot nepei aphan ningkan 11 ra ningkan 5 kechok mahang kethek arni ning arong bohong pen katalonpo. Lapen labangso apei kachelong ke netum ning arong pedo athe non netum pusitame sarhu sarhang nemun nesu haihui pusitame dolo, bonta nepei ta achethe dolang. Lasi korte ingjir lapen donrap do-an cherapsi mahang kethek arni katalonpo. Lapen nepei atum ke akorte ingjir pen bang 11 do. La bang 11 angbong penta nepei Karchi Ronghangpi henlo aklengsilo. Lapen non bang 11 angbong pen non kedobom lake bang kethom vetlo. Lapu-an akorte ke-ong angbong penta akebi bang hini vetlo non kedo. Lasi nepei ke netum a-arnam lo. Lapen Karchi Ronghangpi asarbura amen Sarbura Ronghang lapen asarpi amen Kadom Phangchopi. Monit monor pirthe along kevang ke isi simsap simbon kachipi aphan chot. Lapen anuttin abangphu bangphi aphansi arnam achethe kebi kaprek. Lapen ningkan 11 ra ningkan 5 arta kepleng lake lamso kali. Non malom amonit atum ningkan 10 dolongji ma? Sarsar palamthe aban angchin aphan mamor choderchet lapen angchin pusitame ingtangrakchet. Sonsi aphrang phrang amonit atum ke achethe dingchet, a-ok apran keso haihui pusitame komchet. Athe alanglitum ke har pu ahormu ahan an cholongle. Lapen mathadam sinang, non ove kimi atum ke har an har ahan kecho pensi kethe ajoine menmen thiplut lapen a-ok apran achethe komchet. Sonsi West Karbi Anglong Kheroni thana kaparlo Jengkha Deramukam Ganesh Senara rong amekar karlitang Rongbong Ingjai achor sangpi Karchi Ronghangpi pining 2026 aningkan an ningkan 11 ra 5 arta kepleng There achiklo niphai 22 arni mahang kethek katalonpo. Akehaipi Karchi Ronghangpi asomar bang pho do, sonsi amen Asopi Akleng Omphu Ingjaipi, Rupta Ingjaipi, Rupsing Ingjai, Dhonsing Ingjai, Longki Ingjai helo pusi pherangke athengno nangthan pachinidun. To pini itum kachetong, korte pen moli itum. Kilo wing pen doa. Don rap atum, ini athe tapi ong velo, mesti ma homoi ta, ong velo lasi. Non alangli ke netum angjir akleng silo. Athema neli alangliphan surut ma ta ta hem chingkilo. Netum akorte akleng neli lingdok bang ta chiwai ala ke bisi atum ke thi thi thai. Yo. Nangsi plang hedi. Lapen lason sa sa si dolo, lasi non netum angjir akleng si bang ke non neli. Kachi Ronghangpi lo, dei. Anke, asarbura abang ke amen ke daman neli pisar lo, neli pisar Ringmang pe. Ringmang Ronghang pu, laso asopi lo alangli ke. Dei, mina ada rat nasi nai mati. Lasi neli pisar Ringmang amen binong kali. Amen binong Ringmang pu kali. Dei. Amen binong Sarbura. Ta chini nai. Philippine ba chini nangpo, Logan ba chini nangpo. Sarbura Ronghang. Lasi neli. Amen dei si nangtum rong pa si homoi. Tapi daman dei ho. Lasi. Lapen non netum, ada Longpai do Ronghang atum don training thom do dei. Lasi hadak Longpai along kedo chom atum Ronghang atum korte ke neli ra pen si non nangketang neli. Tin bai bang si dobomlo, lasi neli. Ini terapin to mathalo, thang terap di mure. Kachak lo lasin ta, amatha ikhi idat kebi penyok masih ako neli matha terus mo. Hirang ton nona pu, alangliphan amatha. Pina pina ra dulu, na yo ko bang neli. Thang ta, kachidang ri. Na ta alangliphan kachidang lahai ala. Oh, lasi. Donmari atum ho, neli kani namram chita pon lo lasi. Nangtum alang kisan danglo, netum ani. Neli nisarpi bang ta kali, netum angjir akleng si ba. Nisarpi bang ta kali, netum angjir bang. Lasi lahai ta pu non kachini si ne pu ta hedi. Lasi alangli isa kupai mepiklo. Non atin non kai ke ningkan pharo kepleng ke penang penung barge longle. Kalima la. Barge penang penung barge longle. Non isi alam bom lonang, nelitum aphi. Neli mo kechua apai apinu ningkan pharo isi ra ningkan pho alangli berta choman. Hala hengpi hedi. Hata nang isari barge dekhe. Non itum itum asam alang dekhe dekhe. Lasi lahai ta alangli ke isa kupai dei. Lapu along kahelo halang parpar pen ha umur pen ho begitu. Athema kachinghok si alangtum ke bani tum ke thang tum kachinghok. Lasi alangli ta ansose achithek piding nang, nang raya chithek nang, ning kachithek sento nang piding nang. Pu ningje ra klem si bang ta, ning kachithek bang ta. Athema ili matang lomo. Dune den ta hirang tona pulo, kerap long paka philam bang jing thukong na, athema. Hawai sumar tolong bang amen si wapu mati. Kali mo la. Mulai bang kali, koma thapang pasal putra si. Komali. Abang thanke neli thanke amat. Mana bangke TBC ubi, neli. TBC lo, ada bang, sama jalo be. Oh, tani rupta ta, tani bang, tani non, tani bang kita dulu. Pai bang, kita bang, dulu lo, kita bang. Phalang, phalang ho, phalang ho. Phalang, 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 phalang. Mau itu, ya. Ya. To alun nang. Ini tak, ini tak, alun bang kita ya. Bak ningoi ngelo pamon na, arong bang, arong lo bang. Boleh. Hala. Bilang bonde. To hala. Abe bu ba, abe be di ba la, na dolo be be, kini ne san bang. To, ari ari pe tapi tu kina na. To, ni tum ta cholo. To, lo tum ta cholo ni. Hala abe he. Kali abe, abe babu. Abe bu, abe bu, bu. Ibu mana ari ta he mo. Ari ta sini lo pia. Kali, kali nang sini lo, nang sini lo, nang sini. Oh, oh, kali ta. Mana dia ni, dia ni. Nah, so, aku si, tapi dia. Bukan. Oh, kalau, nah. Nah, orang dia masuk aku pergi rumah gua. Oh, oh, oh. Happy birthday kali lo, amahang kethek, amahang kethek, keme arni, oh, kethu kedok, ahormu pe, ari tene, ari tene, nari tene, ala, sambut ke, sini nang ko, nang nang nang, toko ba, toko di, to, to. Kita pindah lah. Apa? Ini asap hai. Oh, semua tu ya tu. Ini ya, oh. Apa itu? Oh, tu tak ada ho. Oh, tak ada. Ayo lah, aku tu. Cholo, cholo, cholo. Cholo, na ke par ke. Wah, Telang, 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 telang. Hop, mana, hop, mana, hop. To aphrangsi nanglitum media bitung atum aphan chirui lo, nelitum nangchepha tang me kevang apot pini nanglitum aphan nangchepha ke lapulo. Nelipei ningkan 5 kepleng birthday. Laso birthday pon kenangkok ke lasonlo, nelitum aphan ko-an ne ha bihek pen nangkanghon nangkora. Lasi nelitum aduk 12 pen seta, avedet seta pini pen, pini ke birthday lo. Ningkan 5 kepleng. Laso nanglipei amen koson lo me? Kache Ronghangpi. Lapen nangli sabura amen ke? Rongbong Ingjai. Tangte nangli labang, non nanglitum korte ingjir abang ko-an korte? Bang pho. Amen than? Klengsi ke Omphu Ingjaipi. Lapen so adun abang ke Rupta Ingjaipi. Lapen so adun abang neli lo Rupsing Ingjai. Lapen laso adun abang ke Dhonsing Ingjai. Lapen laso adun abang ke Longki Ingjai. Nelitum ke bihek pen dak le kedo kalidet po, inglong mansi kevang apot ma dak lo, along abang ke ko-an ne arta kedo le pan chinine latum dak along barong ke. Dak arong amen Deramukam Senar arong. Apo amen abang ke Sarbura Ronghang, apei amen abang ke Kadom Phangchopi. Lapen alanglitum korte ingjir abang ko-an abang do? Latum kadokave bang 11 do tang. Amen chini do ma? Amen chinine. Aphrang neli po amen abang ke lake Hetsing Ronghang. Lapen ke angjir ke la non neli ni Kache Ronghangpi lo. La-an ahut masi neli phi abang chevoiji. Chevoiji lo masi puthot neli phu abang pariso thu ason kerla thu masi puthot lake ong asopi aphrang Donbarim adim si, Donbarim adim chephodun thulo, lake Teronpi pu Rongkhalan pensi chevanlo. Lasi laso pen neli phu pen chepethe thulo ke labang ke Kadom Ronghangpi. Lapen pangtok jai lo anpar ke ako pinso nangklang thuilo, labang ke Rongbong Ronghang. Lapen ako aphi arloso nangcheklang thuilo Kachai Ronghangpi pulo. Lapen thu ako nangcheklang thulo pinso athak Sar-ik Ronghang. La-an abang ke lake, labang ke ako second lo angdeng kechevan thu abang lo. Amatsi ako laso abang la-an ahut abang ako chevoi thuji delo, neli phi abang. Amatsi ako neli phu chevan thulo labang ke pu Borpathar pensi Senarpi chevan thu labang ke. Bonghom Ronghang pu ahem si aphrang neli phi abang nangdun labang asomar abang hini. Bang athom lo, bang athom ahut an lo, athom lo, hadak pen neli phi abang kachevan. Lindok Ronghang, lapen ke Bura Ronghang, anpar ke Sika Ronghangpi. Amatsi laso la-an pen der ako neli phu pen chepethe thurap lo lake, neli phu pen chepethe thu la arloso banghini. Labang ke Basapi Ronghangpi, lapen Omphu Ronghangpi. Lake pu dak non pu chengbong si non la banghini abang dolang. Lasi non neli kecheng kejut pen la neli phu kevan angdeng, pusa lapu-an si neli nangtum aphan ke. Non lapuson dak thak labang, non la nelitum ason ave mar atum dolang ma non? La-an abang ke dak li, dak ke avelo, neli ni atum an ke la so dak neli po atum an ta ave thailo. Anpar ke la inut vet lo la Klengsi. Son lo la neli ni anat lo. Pare la non neli phu. Muen pu la Borpathar pen pu la Senarpi kachevan ason neli phu an chepetherap la banghini bang te non dak Chengbong banghini dolang. La-anchot lo laso dak an ke non avepin lo la neli ni sarpi la-anchot. Anat lo non dak pan kedo non arta kedo long. Ke la alangli abang hirjume ke, kelong abang lo alangli abang ke. Pan.